Nijang Karbi Anglong, Satgaon Pator arong Hemari Pator arong chevoitanglo. Habepi Chongkhili Pator Deuri Longri Asar Bortimen akesar, Habepi Chongkhili Kopli Chiphu Block Socheng Toklok, Bithung Rengthama, Sarekhon Sarikona, Lang Tengso Betap Haitap Dongkasarpo aser arlo pen pirthe pen che-osi chomme phangme cherap nanglo. Alangli sangtet ikdetlo. Alangli men lake karlitang Hemari Pator, arta 110. Alangli lapu-an pirthe kehondun long ke isi kopai keme athe ke non malom akai ke lapu-an dodun long vangve. Lapen alangli somar kadokave pen bang nerkep. Prodip Pator, Rupsing Pator, Robinson Pator, Borsing Pator, Moniram Pator, lapen Ronjit Pator, Sika Patorpi, Rupta Patorpi. Pinpur me alangli pirthe dotik ahut ke kesoi keleng heihui sitame thekpik abangphulo. Lapen alangli Karbi Youth Festival ahut ta kesoi keleng heihui anta chepatedun pen kechengsi anong isi kevan anparta rong rup arlo anta alangli mosi ke-ongdung atum rimbomlang. Dongkamukam pen Digonta Terang report, Karbi Daily News.